soltarás en la calma o la tormenta, no, no, no me soltarás en lo alto, en lo bajo, no, no, no me soltarás, Dios, tú nunca me dejarás. Y esta mañana, cuando yo llegué, había una pregunta de que me daba temor servir porque era una nueva generación. Y le decía a Nicolás y a Paola atrás, cuando Pablo le dice a Timoteo, ninguno tenga en poco tu juventud, es decir, que nadie menosprecie el hecho de que tú seas joven y sirvas al Señor, porque pensamos que servir al Señor necesita ser un anciano, ¿verdad? Alguien que lleva muchos años para predicar, y gloria a Dios con nuestros maestros, nuestros pastores. Pero ¿sabías tú que en tu juventud tú puedes servir al Señor y llevar su palabra? Y a veces tenemos ese mismo temor de que no, porque soy joven, no lo puedo hacer, no estoy preparado. Pero Pablo le dice a Timoteo, ninguno tenga en poco tu juventud, sino sé ejemplo. Joven, jovencita, ¿estás siendo ejemplo en tu iglesia, en tu familia? ¿Estás siendo de testimonio? Y precisamente va a decir ciertas características en qué debería ser ejemplo. Y quiero que por favor lo lean por mí. La primera, ¿cuál es? En palabra. Luego, ¿cuál? Conducta. Luego, amor. Luego, Espíritu. Luego, fe y pureza. Ahora, me quiero enfocar en una en especial esta noche. Ser ejemplo en espíritu. ¿Qué es ser ejemplo en espíritu? ¿Sí? El espíritu es el neumático de Dios que sopla dentro de mí. Es decir, cuando acepto a Cristo en mi corazón, el Espíritu Santo viene a morar en mí, ¿sí? Un corazón que tiene el Espíritu de Dios, ¿quién es? Todos los que en algún momento han recibido a Cristo en su corazón, que han puesto su fe y confianza en Él. Dice Romanos 8:9, mas vosotros no vivís según la carne, sino según el Espíritu. Si es que el Espíritu de Dios mora en vosotros, y si alguno no tiene el Espíritu de Cristo, no es de Él. Ahora esto nos lleva a pensar, ¿por qué debemos ser ejemplo en espíritu? ¿Qué características tiene un hombre o una mujer que es lleno del Espíritu Santo? ¿Qué evidencias? Y quiero compartir 3 características para que medites en tu corazón si quizá las tienes las 3, o te falta una, o tienes 2, o no tienes ninguna. Y la primera es la humildad. ¿Qué es ser humilde? A veces, si tú le preguntas a alguien en el mundo qué es ser humilde, viene a la mente a alguien que quizá tiene bajos recursos, ¿verdad? Alguien que es una persona sencilla, una persona que es todoterreno, ¿sí? Que muestra compasión, piedad, ¿sí? Pero en este caso, la Biblia a la humildad nos enseña que es una persona que tiene un buen entendimiento sobre quién es Dios y quiénes somos nosotros. Esto quiere decir que reconoce que no es nada ni nadie sin Dios, ¿sí? Y el Señor nos mostrará muchas características en su palabra. Y aquí quiero que participemos, y consejeros, al que participe le podamos dar un sticker. Alguien que pueda buscar Filipenses 2, 3 al 4. Moscas. Me ayudan para ver quién se levanta primero. Eso. Amén. ¿Lo leo? Aquí. Ajá, ahí. 2 del 3 al 4, ¿no? Sí, por favor. Nada hagáis por contienda o por vanagloria, antes bien con humildad, estimando cada uno a los demás como superiores a él mismo, no mirando cada uno por lo suyo propio, sino cada cual también por lo de los otros. Muchas gracias, Montico. No hacer las cosas para que otros me miren. No hagamos nada por contienda o por vanagloria, sino con humildad. Pero dice algo importante, considerando a otros por encima mío. ¿Qué quiere decir esto? Que es que muchas veces hacemos las cosas para mostrarnos, para que vean cuán fuerte soy, cuán maduro soy, cuán espiritual soy. Pero la palabra de Dios nos dice que no debemos hacerlo con esa motivación, sino que debemos poner a los demás como superiores. Cuando hacemos algo y queremos hacerlo para que nos vean, para que nos halaguen,
muestra más bien un corazón, todo lo opuesto a un corazón humilde, un corazón orgulloso, un corazón que quiere ser resaltado, ¿sí? Una persona que hace todo para sí mismo. Pero una persona que es humilde, que es llena del Espíritu Santo, hace las cosas para la gloria de Dios. Aquí, como vemos, hay muchos líderes, siervos en la iglesia. Y pensaba, ¿cuál es la motivación por el cual preparamos una clase? Preparamos un canto, un sermón, para que digan, uy, cuánto bonito predica Cristian. O que el Señor sea glorificado a través del mensaje de su palabra. Una persona humilde es que sirve sin buscar un reconocimiento, que entiende que lo que hace, lo hace para Dios, ¿sí? Por ejemplo, ¿será que la persona que barre la iglesia es inferior al pastor? ¿Cómo lo ve el Señor? Igual. Una persona humilde es una persona mansa. ¿Qué quiere ser mansa? No menso, sino mansa. Una persona mansa es una persona que es tranquila. Muchos piensan que mansedumbre es una persona que muestra debilidad, que muestra debilidad. Sí. Pero a la luz de la palabra es una persona que muestra bondad, que muestra gentileza, ¿sí? Muestra ser tranquilo, sereno, que no busca la pelea, que no responde mal cuando quizá alguien lo agrede, que calla en su corazón cuando quizá se siente ofendido y lo lleva ante el Señor, que busca la paz unos con otros. Y quizá que a veces nosotros, es que este man una vez me hizo algo y nunca se lo perdono, y es que ahí lo tengo. Dice Mateo 11:29, tomad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Jesús dice, aprendan de mí. El mejor ejemplo que tú puedes tener en tu vida es Cristo, que siendo Dios nunca se consideró ser igual a Dios y vino a servir. Pero muchas veces queremos sobrepasar eso. Y dice Jesús que cuando somos mansos y humildes, hallaremos una paz, un descanso en nuestro corazón, porque estamos haciendo la voluntad de Dios. Entonces, una persona que es llena del Espíritu Santo se evidencia cuando muestra esa humildad. No una humildad falsa, sino una humildad genuina. Segundo, no busca lo suyo. Alguien que busca lo suyo es que siempre quiere ponerse por encima de los demás para tener intereses propios, ¿sí? Que siempre quiere tener la razón, que pasa por encima de las opiniones de otros y que piensa que lo que él dice es lo único que hay. Quizá conoces a alguien así o quizá eres así. Pero para evitar caer en esto, debemos servir a los demás. Aprender quizá a respetar cuando alguien piensa diferente a ti, ¿sí? Quizá cuando alguien tiene más experiencia y conocimiento, brindarte en qué te puedo servir, cómo podemos trabajar juntos hacia el objetivo, ¿sí? Alguien que pueda buscar Deuteronomio 13:4. Amén. Natán. Uy, pero En pos de Jehová vuestro Dios andaréis, a él temeréis, guardaréis sus mandamientos y escucharéis su voz, a él serviréis y a él serviréis. ¿A quién tenemos que servir? oiga, pero Al Señor. Cumplir sus mandamientos. ¿Dónde están sus mandamientos? En su palabra. Obedecerlo, servirle y permanecer fiel a Él. No sé si quizá tienes a alguien que te cae mal, o alguien que me choca. amén. ¿Por qué no vas y le sirves? Fácil, ¿verdad? Te acercas y le dices, oye, ¿en qué te puedo servir? ¿Cómo puedo orar por ti? ¿Será que oramos por esa persona? Una persona llena del Espíritu Santo de Dios es una persona que, como leímos, no busca su beneficio, no se aprovecha del poder, la autoridad que tiene, sino que usa ese poder y autoridad para bendecir a otros. Querido joven, jovencita, ¿estás dispuesto a servir a otros?
Una persona que se duele de su hermano. Una persona que cuando alguien está mal, va y lo apoya en oración. ¿Cómo puedo servirte? ¿Cómo puedo estar aquí para apoyarte? Que tiene misericordia por su hermano en Cristo. A veces lo aprendíamos en la conferencia misionera. Misericordia, cuando alguien pasa una necesidad, es, ay, pobrecito, ojalá Dios le ayude. Y pensamos que eso es misericordia, y vimos que eso no, eso es lástima. Misericordia es cuando vamos y decimos, ¿en qué te puedo servir? Aquí estoy dispuesto a ayudarte. ¿Cómo puedo orar por ti? Una persona que no busca lo suyo es una persona que se preocupa por su hermano. ¿Cómo está? El cuidado, que ora por su hermano, que no tiene nada en su corazón contra su hermano. Y si quizás su hermano lo ofende, lo ofendió, se acerca para buscar la paz. Y por último, un corazón lleno del Espíritu Santo es aquel que la palabra de Dios es lo más importante. Una persona que se evidencia es cuando la palabra de Dios es todo para sí. Y esto es clave porque sin la palabra de Dios no podemos saber qué quiere Dios, no podemos conocer a Dios. Alguien que busque, aquí creo que se la van a pelear. Segunda de Timoteo 3, 16, 17. Yo sé que se lo saben, pero quiero que lo busquen. Yo lo tengo, la gracia. Santi. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto y enteramente preparado para toda buena obra. Gracias. El Señor nos ha dejado algo fundamental para conocerle. ¿Qué es? ¿Qué es? Su palabra. Y la palabra de Dios es para poder conocer el propósito que Dios quiere que tengamos. La palabra de Dios nos guía por el camino por el cual Dios quiere que sigamos. Nos instruye, nos corrige cuando nos equivocamos. Nos muestra cómo Dios quiere que sus hijos le sirvan. Le muestra cómo quiere que sus hijos vivan cada día. Dios sabe que para que tú y yo podamos ser llenos del Espíritu Santo necesitamos conocerlo a Él, escucharlo a Él. Una vez alguien me decía, ¿por qué Dios no nos habla audiblemente como antes? ¿Quieres escuchar a Dios audiblemente? Lee tu Biblia en voz alta. Porque la palabra de Dios es lo que tienes en ese libro. En la palabra de Dios es donde encontramos paz, consuelo, es nuestra guía, es nuestra fortaleza. Ahora, ¿estás siendo lleno del Espíritu Santo en humildad? ¿Te pones en servicio a otros? ¿Estás leyendo tu Biblia? ¿Estás pasando tiempo en oración? Ser ejemplo en espíritu es un corazón que necesita llenarse cada día de Dios meditando en su palabra. No por cumplir un devocional más, sino porque quiero conocer más a Dios. Necesito buscar a Dios desesperadamente porque no puedo vivir sin Él. Pero la realidad es que vemos el devocional como por cumplir. Y nuestra prioridad quizás es el teléfono, las amistades, el estudio. Ahora, amigos, te pregunto y respóndeme en tu corazón. ¿De verdad tú quieres conocer a Dios? ¿Te gustaría conocer a Dios? ¿Te gustaría tener esa relación? Quizá tu vida ha sido una vida de lucha contra el pecado. Quizá se ha sido difícil permanecer fiel en obediencia a Dios. Y hoy quiere enseñarnos el Señor que seas lleno del Espíritu Santo, que seas ejemplo para otros, que ninguno tenga en poco tu juventud, sino sé ejemplo. Pero no solamente leyendo tu Biblia, no solamente orando, sino aplicándolo en tu vida, que tú puedas ir cada día, cada noche en Él diciendo, Señor, aquí estoy. No quiero orar, pero aquí estoy. Ahora, si tú viniste por esta noche y has escuchado en los sermones, con los consejeros, que el Evangelio, que Cristo murió, lo que creemos es en un Dios que envió a su Hijo Jesús a morir por nosotros en la cruz. ¿Qué es la cruz? ¿Sí? Conocemos, incluso los que ya somos creyentes, sabemos el Evangelio al pie de la letra, pero no lo recordamos, no lo aplicamos.
Y si tú miras en la Biblia, hay 28 profecías en el Antiguo Testamento sobre la cruz. Capítulos enteros en Génesis 22, Salmo 22, Isaías 53 y Levítico 16, que específicamente narran el sufrimiento de Cristo en la cruz. De que iba a venir alguien que tenía que morir en una cruz. Cientos de miles de años antes de que Él viniera, ya estaba escrito en la Biblia de que alguien tenía que venir. Que los que escribieron eso estaban guiados e inspirados por el Espíritu Santo, los autores del Antiguo Testamento. Y los primeros vienen en el Salmo 22. Jesús, estando en la cruz, muriendo, cita este salmo cuando dice: Señor, Señor, ¿por qué me has abandonado? Jesús está citando el Salmo 22. Pero si tú vas un poco más lejos, verás el por qué Jesús dice eso. Porque Jesús, estando en la cruz, decía: Señor, ¿por qué me abandonas? Y la Escritura nos dice que Dios es santo, ¿sí? Que Dios es un Dios justo, es un Dios recto. Quizá nunca entenderemos por qué el sacrificio de sangre tenía que ser así. Quizá nunca entenderemos la Biblia, nunca entenderás la muerte de Cristo en la cruz hasta que tú entiendas que Dios es santo, que en Él no hay pecado, que Él no puede morar con el pecado, que ni siquiera Dios puede ver el mal. Y en ese terrible momento, cuando Cristo estaba en esa agonía, el Señor Jesús, que estaba solo, olvidado por todos los que le seguían, abuchado, escupido, burlado, llega una sombra por primera vez donde Dios Padre y Dios Hijo se separan, donde Cristo queda solo, porque Dios Padre Santo, justo, no podía ver el pecado. En ese momento de oscuridad, Cristo cargó tus pecados, mis pecados, los puso sobre Él. Cristo sufría por nosotros en ese momento, fue hecho pecado por nosotros, aquel que no conoció pecado, un inocente, tomó el pecado de la humanidad. Ahora, ¿sabes qué significa que fue hecho pecado? Él no conocía nunca pecado. Cristo vivió una vida recta, siendo Dios se hizo hombre y vivió una vida en obediencia. Nunca dijo una mentira, nunca tuvo un mal pensamiento malvado, nunca tuvo avaricia, nunca tuvo lujuria. Y de pronto esa suciedad, esa inmundicia llega sobre Él. Un hombre santo, justo, perfecto, toma el pecado tuyo y mío y lo pone sobre sí. Y quizá Jesús, siendo Dios, podía tener el poder para hacer que vinieran muchos ángeles en ese momento y que lo salvara. Pero siendo Dios nunca lo hizo porque quería voluntariamente estar ahí para cargar por nuestros pecados. Nunca nadie va a entender el misterio de ese momento, pero fue el gran amor de Dios por ti que permitió que su Hijo tomara tu lugar y mi lugar. Y la segunda cosa que oímos fue que Jesús dijo: tengo sed. ¿Lo recuerdan? ¿Y qué le dan en ese momento? Cuando le dan ese vinagre a beber, él lo probó, pero no lo bebió, ¿sí? Como leemos en Juan y en varios de los evangelios, pero él no lo tomó. ¿Por qué? Porque había sido un sedante, le hubiera quitado quizá algo de sufrimiento, pero Cristo, Él estaba ahí tomando todo el sufrimiento con conciencia absoluta de lo que estaba haciendo. ¿Por qué? Por ti y por mí. Cristo voluntariamente subió a la cruz en obediencia por amor a ti y para mí. Él debía sufrir esa terrible agonía, llevar nuestros pecados a la cruz, consciente, por amor. Y luego Lucas en 23:34 nos dice
que Jesús dice: Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Y se refería a los soldados que se burlaban, a la gente que lo rechazaba, la gente que le gritaba, que injuriaban de él. Amigos, tú y yo somos pecadores. Quebrantamos cada día la ley del Señor, su palabra. Y Dios dijo que el día de que cuando rompieras esa ley, cuando le dijo a Adán: no comas del fruto, porque si comes ciertamente morirás. Eso significa que Dios realmente no quería que estuviéramos lejos de Él. Dios no creó el infierno para nosotros, pero deliberadamente, cada día, voluntariamente nos rebelamos contra Dios cuando pecamos, cuando lo desobedecemos. Dios no sería un Dios santo, justo, si viniera a darnos palmaditas en nuestro hombro cada vez que pecamos. Tenía que morir alguien. Tú y yo estábamos condenados a morir. Pero Cristo, por amor, vino y tomó tu lugar. ¿Qué es el pecado? Todo lo que separa a Dios. Todo lo que Dios rechaza: mentira, orgullo, soberbia. Y muchos aquí un día el Señor habló a nuestro corazón, nos convenció de nuestro pecado. Pero la palabra de Dios dice que aquel que quiera llegar delante de Dios tiene que poner su fe y su confianza en Cristo como su Señor y Salvador. Muchos intentan llegar a Dios con las obras. Si yo hago buenas obras, voy a estar en el cielo. Muchos intentan llegar a Dios por la religión. Si yo voy a misa cada domingo, ya tengo mi cupito allá en el cielo. Muchos por conveniencia, o sencillamente muchos no quieren. Pero la Biblia dice que hay un solo camino, que es Cristo. Y la palabra de Dios dice que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor y crees de todo tu corazón que Dios le levantó de muertos, serás salvo. La invitación es: Cristo vino a morir por tus pecados. Él tomó tu lugar. Alguien tenía que morir y ser condenado a un lugar que se llama infierno. Pero Dios no obliga a nadie a que le siga. Dios permite que voluntariamente te acerques a Él y creas en Él, poniendo tu fe y tu confianza en Él. Ahora, si ya eres un hijo de Dios, si ya tienes a Cristo en tu corazón, ¿estás viviendo siendo lleno del Espíritu Santo? ¿O sigues batallando con el pecado? ¿O el pecado es parte de tu vida aún? Quizá hay asuntos pendientes por resolver con el Señor. Quizá hay pecados no confesados. Y este es el momento donde puedes hablar con Dios. Dice la palabra de Dios que si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonarnos. Y Juan en ese momento está citando Proverbios cuando dice que confiesa su pecado y se aparta, alcanzará misericordia. Es cuando confieses tu pecado, apártate. Busca crecer. Sé lleno del Espíritu Santo. No descuides tu comunión con Dios. No salgas de este campamento siendo el mismo. Sal siendo lleno del Espíritu Santo, buscando querer vivir la vida como Dios quiere que la vivas, en obediencia, llevando su palabra a otros. Vamos a orar y ahí en tu corazón, háblale a Dios. Si quizá hay un pecado por confesar, ese es el momento. Si quizá hay que perdonar, este es el momento. Y si tú no has conocido a Cristo como tu Señor y tu Salvador, este es el momento para que Él sea el Señor de tu vida. Y dile: Señor, perdóname. Perdóname por vivir esta vida en desobediencia, por vivir una vida doble, por permitir que el pecado entre a mi mente, a mi corazón y me aleje de ti.
Ayúdame a presentarme como un siervo fiel, que sea lleno de tu Santo Espíritu. Señor, reconozco que soy pecador y hoy pongo mi fe y mi confianza en ti como mi único Señor y suficiente Salvador. Padre, te doy gracias porque permites este espacio, Señor, para recordar a Cristo, el motivo por el cual estamos aquí. Tú conoces la vida de estos chicos, Señor. Tú conoces sus luchas, su mente, su corazón. Pero tú prometes estar con nosotros y confiamos y permanecemos fiel, porque tú eres fiel, Señor. Gracias te damos. En el nombre de Jesús. Amén. Si quizá tú quieres profundizar algo más, tienes muchas preguntas, acércate a tu consejero o consejera. Si quizá hay algo que hay por arreglar, ve a tu cuarto y habla con Dios. Pero aprovecha esta oportunidad para que salgas siendo lleno del Espíritu Santo, siendo un siervo inquebrantable. Vamos a cantar, vamos a tener un tiempo de reflexión, de cantos. Y si quizá alguien quisiera compartir algún testimonio, sería bienvenido. Puede levantar su mano después de cada canto y podamos